Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma poyamba na mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino onetsa kukhumudwa ndi malankhulidwe omwe atha kugawa dziko lino. Bwalo la milandu latulutsa pa belo phungu wa dera la Mulanje Bell Victor Msowa. Munkhani zina mtsogoleri wakale wa chipani cha UTM Michael Usi sadanene ngati apita kukayankha milandu yomwe chipanichi chikwazenga. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tiyendikhaye limodzi. Nkhani yathu yoyamba mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati ndokhumudwa ndi kuchuluka kwa mchitidwe wa anthu ena omwe akuti akumayankhula zinthu zomwe zingabweretse kusamvana mdziko muno. Yohani Simon walemba ripoti lomwe yakuwerenga ndi Sambanda Junior. Achakwera ayankhula izi lolemba pamene anayima pamango chiboma pa ulendo wawo opita ku nyumba ya boma ya Chikoko Bay mbomali. Iwo anati pali anthu ena omwe akufuna kugawa dziko lino kudzera mu zoyankhula zawo zomwe akuti ndi zosavomerezeka. Apa mtsogoleri wa dziko linoyu wauza Malawi kuti apewe kudana kamba ka nkhani za ndale kapena kusiyana mtundu. Achakwera ati agwiritsa ntchito tchuti cha Khrisimisi kulingalira momwe angayendetsere dziko lino chaka cha Mmawa, ndipo ati ali ndi chikhulupiriro kuti zinthu zisintha mdziko muno. Poyankhula kumayambiriro, mlembi wamkulu wa chipanichi Richard Chimwendo Banda anati boma lapano lili ndi chidwi kwambiri pa ntchito zachitukuko mbomali. Anthu ochuluka anatuluka kulandira Achakwera pomwe amafika mbomali. Bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF lati kupereka zipangizo za ulimi kukuchedwa kamba kuti anthu ambiri sanaperekebe ndalama za ngongole zomwe adatenga. Mkulu wa bungwe ili Humphrey Mjetseni wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe anayitanitsa mafumu kuti awafotokozere momwe anthu amaderawo akubwezera ngongole. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Anjetseni ati 16 billion yomwe imafunika kuthandizira pogula zipangizo za ulimi idakali m'manja mwa anthu. Iwo anaonjezera kunena kuti pakadali pano bungwe lidaperekako ngongole yokwana 12 billion yokha m'malo mwa 120 billion kamba kuti anthu sakubweza ndalama moyenerera. Iwo anaonjezeranso kunena kuti pakadali pano aperekako matumba a fertilizer okwana 10,000 okha kumwera kwa dziko lino, ndipo matumba ena 10,000 akuyembekezereka kuyamba kugawidwa lachiwiri mpaka na lachitatu. Fertilizer yakuperekedwa kwa alimi amene afunitsitsa kuti titero malinga nkuti madera ena mvula yagwa kale komanso alimi ambiri azala kale, ndiye kuti azidikira ndalama zikhoza kukhala zinthu zochedwa kwambiri. Motero tiyamike kwambiri ISFRFM amene avomera dongosolo limene limoti tukamba pano tapereka kale fertilizer woposa matumba 20,000. Ndipo iwo anaonjezeranso kunena kuti chigawo chapakati komanso chakumpoto wa dziko lino akuyembekezera matumba omwe bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi liwagulitse kamba kuti anachita mgwirizano ndi bungweli kuti azigula fertilizer. Koma polankhulapo mfumu yayikulu Chadza inavomereza kunena kuti anthu ambiri akulepheradi kupereka ngongoleyi kamba kanjala zomwe akhudzidwa m'manyumba mwawo. Ife ngati mafumu tikhale patsogolo kulonjerera ngongoleyi kuti anthu abweze. Ngongoleyi ndiyothandiza anthu. Pamene anthu sakubweza ngongoleyi ndikuti tutanthauza kuti anthu ena amene apanga apply kuti atenge ngongoleyi zikhoza kukhala zovuta kuti atenge. Bungwe la NEF ikuyembekezereka kufikira anthu 400,000 ndi ngongole ya fertilizer kwa anthu omwe anasiyidwa mu ndondomeko yoperekera fertilizer kwa chaka chino. Anjetseni analengezanso kuti ndondomeko yobwereketsa ngongoleyi akuyitseka lachisanu ikudzali. Sukulu zosula aphunzitsi za domasi ndi nalikule zati zisula aphunzitsi 336 kuchokera nsukulu za sekondari zomwe sizaboma ndi madigiri kupyolera pa maphunziro apa internet. Izi zikutsatira mgwirizano omwe ulipo pakati pa boma ndi bungwe lomwe likuyimira sukulu zomwe sizaboma la Isama. Daniel Zimba walemba ripoti. Mtsogoleri wa bungwe la Isama Wycliffe Chimwendo wayamikira boma ati kamba kopereka chilolezo kuti aphunzitsi msukulu zomwe sizaboma azikhalanso ndi mwayi wa maphunziro owonjezera. Achimwendo amayankhula izi pamwambo olandira aphunzitsi omwe asankhidwa ndi sukulu zosula aphunzitsi za domasi ndi nalikule. Iwo ati maphunzirowa afika pa nthawi imene sukulu zomwe sizaboma zikusowa aphunzitsi au kadaulo okwanira kuti ziwalembe ntchito. Poyamba padali povuta
timangodalira aphunzitsi amene apuma pa ntchito kapena amene achotsedwa ntchito kuboma ndi amene amabwera kudzagwira ntchito mu private schools, koma pakale pano tinawo athu amene tikutha kumaphunzitsa nchonga choti aphunzitse m'masukulu mwathu. Pa aphunzitsi 336 omwe asankhidwa, 184 apita ku sukulu ya Domasi ndipo ena 152 ku sukulu ya Nalikule. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya Domasi College of Education Angel Yambeni walimbikitsa aphunzitsi omwe asankhidwawa kuti agwiritse bwino ntchito mwayi omwe apatsidwawo, ndipo a Blessings Chimwatso ndi mmodzi mwa aphunzitsiwa. Program imene ndimayembekezera ndithu kwambiri foti schools zimene zino sizaboma zinali ngati kuti simathopeza mwina nawo mwayi ngati umene kuti munthu uthopeza degree, koma chifukwa chakubwera umene kuku tikhaso nafe ndi mwayi danga one kuti thopeza degree yabwino ndithu kuchokeraso kwa akadauloso ochokeraso kuboma. Ndi ineyo ndithu ndisanga kwambiri na kuti zitakhala nthawi yayitali kwambiri tisanapatsidwe mwayi umenewo, koma through Isama wogwizana ndi Domasi abweretsa chimenechi ndithu chinthu chimene kuti tikathisopeza mwayi degree ndithu yopambana kwambiri. Teremu yoyamba ya maphunzirowa ikuyembekezeka kuyamba pa 24 December chaka chino mpaka mwezi wa March chaka chammawa. Mtsogoleri wakale wa chipani cha UTM Michael Usi sadanene ngati apite kukayankha milandu yomwe chipanichi chikwazenga, koma Usi ati ngodabwa kuti chisamani chawo chinafika kaye m'masamba mchezo chisadawapeze. Patience Lunda afotokoza. Mkulu woona za malamulo mchipanichi a Charles Tole wati Ausi akhala kuchita zinthu zomwe zikubweretsa kugawanika mchipanichi. Mukalata yawo Atole atinso Ausi akuthandiza chipani china chomwe chisali pa mgwirizano ndi UTM. Ausi omwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino akuwafunsanso atikamba komema otsatira awo kumwanza kuti azavotere chipani cha MCP pomwe adati boma ndi lomweli. Malinga ndi chisamanichi Ausi akuyenera kuonekera kulikulu la chipanichi kulilongwe pa 30 mwezi uno. Chipanichi chati Ausi anabweretsa pamodzi anthu omwe anavala makaka a chipanichi kumwambo wa boma, chonsecho palibe mgwirizano uliwonse pakati pa chipanichi ndi Malawi Congress. Poyankhapo pa izi Ausi anati ndi odabwa kuti chisamanichi achionera pa masamba mchezo malo moti apatsidwe ngati momwe zikuyenera kukhalira. Ausi sananene ngati azapite ku mkumanowu kapena ayi, koma anapempha chipani cha UTM kuti chizichita zinthu malinga ndi malamulo. Poyankhulapo pa izi yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale ndi ulamuliro wabwino a George Chaima anati chipanichi chikuyenera kuzindikira kuti Ausi si membala wamba mchipanichi popeza akhalapo maudindo ena akuluakulu. Kotero a Chaima anati Ausi ali ndi owatsatira ambiri. Akhozokhala maloto chabe kuti Michael Usi akhozokhala opanda anthu wakonda ndi owatsatira ku chipani cha UTM, chifukwa anthu kumene koko nthawi imene anali mtsogoleri wawo adaona phindu mwa Michael Usi ndipo akulionabe phindulo mwa iwo, chifukwa chake akuwatsatira pakali pano. La Mulungu Ausi anati akuluakulu ena chipani cha UTM sanalondoloze bwino zachuma zomwe sakanachita achilima alipo, koma poyankhapo pa izi ofalitsa nkhani ku UTM Anjawala anati izo nzaboza, ndipo anati iwo ngati chipani akhalanso aukana maudindo ku MCP. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi walangiza makonsolo kuti ayambe kupeza njira zomwe zingathandizire kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Ausi anena izi pa sukulu ya primary ya Mchinga mboma la Balaka pamene nthambi yoona za ngozi zokugwa mwadzidzidzi ya Dodma imapereka thandizo lachimanga kwa anthu okhuzidwa ndi njala. Komishonala wa Dodma a Charles Kalemba anagwirizana ndi Ausi ponena kuti anthu akuyenera kusiya kudalira ulimi wa mvula ndi kuyamba ulimi wa mthirira. Ausi akulongosola zambiri kwa mtolankhani wathu Thomas Kachere. Mavuto amene wowo mudziwa kuti dziko lino tiyenera kuti titsese kapena tichepese. Makhansolomu inuyo munapita ku sukulu achisi munapita ku sukulu ya mtini anthu za irrigation musadikira president, musadikira nduna, musadikira vice president. Weka uli pakhomo kuona wakuba kulowa nyumba wokuba afuna alowe ungayimbire amuyenda okuba ndikagala ebenji mungafuse no chimakokuuza choka kuti uyu wakuba nikuzule basi
nkhani ndiona kuti akhulupirike akonde amalawiwa chifukwa agweredwa ndi mavuto. Chimangachi alandire, nyemba alandire, mapepa la plastiki alandire, chilichonse chimene abweresera alandire. Pakhalenso kusabisa chifukwa makhala khalidwe lina loti apandibepo tisapange zimene zozo ti akonde amalawi anzathuwa chifukwa chopsa chawagwera tiathandize. Mavuto amene wasauna ndale sauna chipembezo, ndipo gawa pasapezeke wina amene aziyang'ana kuti awa ndi achipani chanji, awa ndi mpingo wanji, amene angayenerere kulandira alandire chifukwa ichi ndi chabwino ndipo ndi choyenera. Komanso president analamula kuti tisangane zimene zozo kuti ndale kapena yayi wa chipembezo chanji ndi Malawi akufunika kuthandizidwa athandizidwe. Muzapakhala programu ina iliyonse pamakhala ndi mavuto ake, koma anthu ogwira ntchito programuyo amaina akhale ndi malingaliro kuti apa tidzachita bwanji. Koma ine mwachidule kumene kuli anthu boma silingalephere kufikako, kumene kuli anthu boma liyesesa kufikako. Nduna ya Zanziko akeni zikhale ng'oma yati ikhwimitsa chitetezo mu nthawi ya chisangalalo cha Krismasi komanso chaka chatsopano. Azikhale ng'oma auzatola Nkhani mu mzinda wa Lilongwe kuti achitetezo akhala akuyenda m'malo osiyanasiyana opereka chitetezo. Nkhani wathu Rebecca Chincheka Matemba akuyankhula ndi azikhale ng'oma. Koma ndikufuna ndikutsimikizireni kuti ife ya polisi sitikulekani chabe choncho nokha, tayika asilikali omayenda pansi kumazungulira makwararamu manyumbamo, komanso misewu mwathu tayika polisi ya traffic kuti aonetsetse kuti magalimoto asapathamange kwambiri, komanso anthu asayendetse galimoto adalezera. Ukamwa mowa uonetsetse kuti upatse galimoto munthu wina kuti akuyendese. Chuka kuteroko ukhala ukuziteteza umoyo wako. Tikutsimikizireni kuti ife ya polisi sitigona nthawi imeneyi kuonetsetsa ndithu kuti tipitirize kupasirani nkhanizi mukathaonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumbowa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. Nkhani zibwalo la magistrate ku Blantyre latulutsa pa belo phungu wa chipani cha DPP wadera la Mulanje bale Victor Msowa.
apolisi ku Blantyre anamanga Msowa lolemba Mmawa poganizira kuti alankhula mawu oyambitsa mpungwepungwe pa msonkhano wa chipanichi ku Ndirande pa 15 December. Poyankhula amene anapereka chigamulo chake Chief Resident Magistrate Pochocha anati mbali ya boma pa mlandu yakanika kufotokoza bwino zifukwa zomwe Msowa akuyenera kumangidwa pamene apolisi akufufuza za mlandu awo. Iwo anatinso mbali ya boma sinafotokoza bwino zifukwa zomwe apolisi anawamangira Msowa pamene kafukufuku pa nkhani anali asanamalizike. Konsolo la mzinda wa Lilongwe mothandizira ndi bungwe la UNDP lakhazikitsa nambala ya foni yomwe anthu adzigwiritsa ntchito popereka madandaulo okhuza mzindawo. Mfumu ya mzindawa Esther Sagawa yati nambalayi ikhala njira imodzi yolumikizitsa konsoloyi ndi anthu. Brenda Kayo ali ndi zambiri. Asagawa anati nzika zokhala mu mzinda wa Lilongwe zitengerepo mwayi anambala yomwe akhazikitsayi kuti aziyimba ndi kupereka mtengo omwe akufuna kuti konsolo ichitepo zokhudza ntchito za mu mzinda. Mwina pa mavuto ena amene amakhalapo ngati kunoko ku Lilongwe ya call center imene akhazikitsidwa itithandizira kunena kuti ma residents athe kupanga connect ndi konsolo yawo popereka madandaulo amene ali nawo komanso pofuna chithandizo chimenewo akuchifuna. Ndipo wachiwiri wa pampando wa bungwe ya UNDP Achala Getachew anali nambala yomwe akhazikitsayi ithandizira kuti anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe komanso konsolo ya mzinda wa Lilongwe azitha kulumikizana pa ntchito zofuna kutukula mzindawo. Nambalayi yomwe ndi 4312 izilumikizitsa mwaulere pa manambala onse a TNM ngakhale Airtel. Kampani yofulula mowa ya Castel yalemekeza kugwira ntchito ake 67 pagulira katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 200 million kwacha kamba kugwira ntchito kampani kwa zaka zambiri. Poyankhula pamwambo opereka mphasozi ku Mzuzu, mkulu olemba anthu ntchito ku kampani a Gloria Zimba anati kambaka kuvuta kwa chuma anthu akumakhalira kusintha ntchito koma anthu 67 iwa akhala akhulupirika. Feston Malekezo wadzandiripotire. Azimba anati kugwira ntchito pa kampani imodzi kwa zaka zochuluka ndi chisonyezo cha kukhulupirika ndipo anthu otero akuyenera kuthokozedwa. Anthu makumi awiri omwe agwira kampani kwa zaka za pafupifupi 25 komanso 30 alandira malata ndipo anthu amene agwira ku kampani kwa zaka zokwana 20 anapasidwa mafriji ndipo ena amene agwira ntchito ku kampani kwa zaka zokwana 10 analandira mamatiresi. Tikuwathokoza chifukwa choti Castel ngati kampani yadusa mu zinthu zambiri. Inalipo nyengo ina imene kampani inafuna kutsekedwa chifukwa chosachipanga maprofit okwanira koma chifukwa cha ma employees amene akuzipereka kulimbikira komanso kuyikapo mtima kwawo zapangisa kuti kampani ikhalepobe mpaka na lero. Ndi kampani yachotsa zake zimene yapangakozo kugawana ndi ma employees mu njira yowagulira mphatso kuwathokoza kuti zikomo kwambiri. Pa tsikuli kampani ya Castel inaperekanso mphaso ya khirisimisi mmene munali vocha yogulira katundu osiyanasiyana ya 100,000 kwacha, mpunga, mafuta ophikira komansotu botolo la Malawi gin ndi katundu wina. Nelson Khosa amene agwira ku kampani kwa zaka 20 ati kuti munthu ugwire ntchito ku kampani kwa zaka zambiri zimafunikira kudekha kukhala ndi mtima wofuna kugwira ntchito komanso kulimbikira. Atengera kupirira ndi kulimbikira ku department yomwe ndimachokera ku sales kumatengera kwambiri kulimbana ndi ma figures kuti mwagulitsa bwanji nanga chavuta ndi chani. Nthawi zonse timakhala ndi pressure koma zimafunika kukhala munthu opirira komanso kukhala munthu maona kutsogolo kunena kuti kodi chomwe ndifuna ndipange ndipeze ndi chani. Ku Mzuzu kampani yapereka mphaso kwa ogwira ntchito asanu ndi mmodzi amene akhala kutumikira kampani kwa zaka zambiri. Kampani yagulanso mayunifomu ampira wa miyendo komanso wamanja oti ogwira ntchito ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Mzuzu azigwiritsa ntchito. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisiyana na inso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino waonetsa kukhumudwa ndi malankhulidwe omwe atha kugawa dziko lino. Bwalo la milandu latulutsa pa belo phungu wa dera la Mulanje pale Victor Msowa. Munkhani zina mtsogoleri wakale wa chipani cha UTM Amaika Usi sadanene ngati apita
kukayankha milandu yomwe chipanichi chikwazenga. Nali ndine Yankho Senda.